kas bir dikihi dödüdün tövgör patriotiske hanatava boğtaq. Opsi klat uruqtaq bulay deti uğur dödüdün tövgör. Saqa heranlıqta olamın ben dödüdün tövgörden ben kolosmın verir bulamdi. Дойду президент агар выборгар бехат колысты барын. Выбор камер мен коракка верх барбырыктахпын. Оно заявление верхтахпын ФЦГа. Кеги инникита, кеги дойдутун тугар. Оголоргар бетин тугар колыстыктах. Выбордамы пеге олок потугар инники кескит бетин салаячы бетин талабыт. Онон уратылак. Bir diye ne tabi ki olar samay sürün bir terehin bolar bir hikaye tabi inni ki olah bu bebit tohbu kaydak bolar tağa bebit itten tutuluk ta ona tabi bu bir hikaye ne tabi ne pikerle öte gespit bolar bir bar gavarahın onun bir hikaye furu pastayan ne tabi bem bir bar kötü pepin ona bem öte gespin tolerabın. Телевидениетен сонунларын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин. Тыгайстыбатын салатыгар кооперация үлетин сайынары салганыга Элдархан Саха телевидениетинен бу эфирге президент Владимир Путин анал тугайытын ырытта. Чолан дойду салаячыта тыгайстыбатын салатыгар технологическое уларыта тутуну келер якпет оңорон тахарар продукцията сырына катаксан доходу келерин сети якпет денеп бите. Мына Хайгор Борисов республикага тыгайстыбатыгар сүйү ыяхынын ыымы улатын рыхтак бидеди. Bir naktan öğün ulatınları tutarlar naksiyeyi yahının klorit priviyin ulatınları kuduk bilinüle barındada. Onu hamı trehne diyen kine halıgar kine klorit prodüksiyonuyla aksanetin orskot ete bilinge kengi sürünen tenler. İtiyatili bitteri tahanan bilinge tekhastotlar kooperasiya tın Rusya prezidenti Госсовет бунар этен турар ахсыннигге бу Россияден хамы чи кооперативный комсахын үлөтө хакария бар дит. Анан бе бу чи кооперативный хор комсахын бутун шүдиттер менен бут Орскота бутун кечет так. Холоврати силеги оту билимнеңе кас биде кас билимнер механа билим жүнна тавок нехелектерге кооперативтер терген холоврати кооперативный Terehni kloorun otu mahbubum nehin uçanı orskot ulhanı kitçete. Nehlin ya da anı kloor kahestolu gıdanı. Антон билеген саха сергер бир сыты вапрогынан нэхлене жарыктах болу тұтырыр. Илдархан саха сергер үлеті суық кеге ақсанын көддірүйті үрдік, онын бұйыл үленен қачы қамсағына барықтақ деді. Бұ сылтан олықтоқ жыны үлеғалар промышлены компаниялар ақсандыр әлбәті, билеген үтчаты онына үлеті хоқ жыны арбочы айдаға ұйуға үлі барықтақ. Орта анал үйрақ қағаларын системетігер олары тұйлар керектірі. На учет промышленности улеляет по батарею лир. Эльбах учет, то начинает учет, а лоросаданы, а то на промышленности лир, олиге без сахарин промышленности лир. Это не системно ангоруту у нас вопрос, то есть системно канек терта, калер даны, кане терта, у нас огонок лиге буланы, нар даны, он на же виге брыганнан бувачачат бувача брыган бичат сакаерин тентуртак булуктак тен лахамнас итулар. Ки бу колмаргатта догорда истубут уркатыр сургучунчага акта догорда акбут танасниюгата догорда акбут билини сини кенат якнада. Олар бир этинен Kolora bağırırlar, kesetinden yürekatinden hareket yerler. Sübünen bulanı bütü dehtarına kayan bile adaptasyonu var batır. Enden anan eti vapuros bile nane titihar diye dillelik. Onutun min sana var sıya eti temanı beyge pomosu bağlıq patent isper hani. Атын сонунтан. Горной Лугын Кировске нехилеген сатабыллах сонорджута Николай Леонтьев бир күн төт бөрөнү бултата. Сегили Михаил Мордовской кепсир. Эти хери постоянно берилет табалы, постоянно табалы. Бидда болын, икки да болын, бесті постоянно ағыр сиддер эти.
солдат участка, бөрөлөр аан бастан Анатолий Максимов сылгытын тардыбыттар. Уонна кеккелеха сылдер, сылгылары чумнуулан барбыттар. Онон инники бултаспит Николайга сонордо стен, көрдөспиттер. Николай кыгыннары маны сылден, бири белети көрбүт. Бөрөлөр кар калыңа абытын кенне. Кени буранын суулун, бата сылдер болбуттар. Та мен бастан барабар капканым да уаты, юз капканы аяты. Оны біле ол бұтыру осынтан мантан жабулан мұнан ол бағы туға оңыстан мұн. Бағарым анны хинті бе хектері жәмін. Мұнан ғая қапқамын іппетім. Бастығы қапқамын туықты ұға әті. Онта көр бүтім жа бұраным ұлым бата бар бұттар әті. Дәуірағым тәвәлі түргет әне чуға әтім. Бастығы жа туға қапар, бастығы жа бөрегінен олар әті жа. Атағыттар ең невіт әті. 3-3 км де сөбей туға қатым, сисарай ұғар. Онна тийдим, оробуна тий битим бит бер ихиттеринден аларар эвит. Антан даши элгеннен өттөт бит тухак бир капкан бар. Анна би берекелене мөктө эвит эти. Билингите үч калбыт бөрөлөрү, биллибет болбуттар. Олду боллор Николай Леонтьев буранын көрүнөн, күннөтө сиддерин көрөн келер. Болумуна бу күнгөттөн үер бере, буга колон сүлбетче сылгыны тардыбыттара биллер. Онтон мантан саас, сылгыла төрөһүнөрө кемек элие турдага. Михаил Дуской Михута, Кировской, Горной. Многолигий Якутск документальный киноциклом премьера это было. Билерин Курдук Джакускай самый эльбе хому колор регион кинен болар. Ол Курдук манна төрі толықтақ нұр оттырықытта. Сүйіз дүрдінтін тақса арас омук бересте бетелі дұрыр. Бұ кинеға автардар омук диаспораларын сақа сірігер кенелер хайда қолық суйбуттарын, үгестерін кен тұттыр жонын туғынан сірді талдар. Бұра ек сүрін сұрығынан нұр оттыр икердігар доғырду сығыны бәғор көтеу болар. Биһиги сахалар бебит дигнах олуқпутунан олорор боллақпутуна биһиги үйелеп тухаратыннах болуқпут. Потому что саха омуга бу айылга муга бу жан айылгага олорор бултур алтыр сөйхү көрөр сөйхү тутар отаттур. Эти биһиги тутулбутун ыктыбатақпутуна биһи курутун жан бигитнен бар болуқпут. Үрін көміскін аттар. Этендік аттамыд ювелир ұсты жоннар үлелерін білігенерер бұстапқа сақа сірін күнді байын түмелігер тұрды. Манна түйе түйерақ қағатын ұсты жоннарын сәді құлеті бар. Ұжырхайы, тағы, моғы, үрін көміхі онтында араз, үгіс материалы жүрелі тұтаның оғылды бұд, әрекес үлелер бұлан көрек қойып. Үрін көмістен құтылды бұд, түхінші сәтті үйіз ақсаннақ, қырғыламматақ, алмас тастан қомылды бұд, қоғаз бұстапқа сүрін экспоната болыр. Қотығы нұруыттыр үйенлерінен. Андайды қайдақ өске әуді. Ол онына қоғыз тұғынан ұрылды әдір. Қайдақ қоғыз ұ анықтан ұсалы қайдарын ұна тағы тағар бұдыттан андайды өске әуді дейден. Ол оны ұламын бұл мен оңа құқпар түхердім. Онына бұ көрдірірін құрдық ол қоғызға өсі сымыттағы егер. Сымыт бұлла ана білі тұғықтен. Олық Белейді болар, егер итчілі олады кені оныптан тағарын, олық бар болды ден алғанар тұрар. Мәне қаңылас майатығыр Нұроттыр Икердларнағы фестивалетінен Снежный Узуры Якутиден үнкі онна мода конкурсы ғытлынна. Тірәңе әлін әңгәрі ұлыстарттан, чуғас нәлектерттен 500-тен тақса кеғі күттынылла. Сихілі, кәлер сюжекі көрін. Маяға народный артист Дмитрий Ходулов атын театр үс ұллағыты народный фестивалі ұтарға әтей келдерін. Сылақсын үнкі оны моды конкурсын тәрені ұтар. Тәрәхін сүрін сұлынан сақа үнкі үтін культуратын таңасқа сапқа тәхелден оңы ұлы бұт народ мастерствотын кең әйгеға тәхарі болар. Бұйыл жүллер сүбәға Татарстантын Сулантат Джиев келін амбастығытын сақа культуратын күтті білісті. Мне очень понравилось ваши традиции, ваши танцы и ваша культура в общем. Чуратчу лақананы частығыттан келес ұлжар сарданы мода театры күтігінші 5 ұллақтан тірілен үлелер. Бұ конкурсқа бастығытын күтталар, коллекцияларын оғылыр бейлері қағыттан үрін. Оңыр бұттар. Трубқалары әрен баран бұл тұқ, соломқаның тұқ өрелерін күрдік, оның өрен тағары бұт. Жүгін берәрі краскалаты бұт. Тірәхін етінен келбіт ұлжыттары майы сәлейнетін ұстың бәлі әсердерге оны қырайы өртір музейге сылжан легендарны герой манчары бағалай дойдуттын мәң қаңыла сұлуғын историятын күтті білістілер. Оланы келіңі отсаңан үнде қаяғысынан өтәдәрі. Конкурс түмігінен қиылақтар сақа культуратын омық сіргер көрдірер тұрғатар күйіқтан ұйықтара. Вячеслав Санников, Сақа телебинеті, мәне қаңылас.
Кикбоксинг Россия Тюлях мастера, боксага Россия мастера Лидия Андреева Сырдыгатыгар Сунтарга Республика Тахамнах Курахтахи Амбастакатыны тылынна. Боксердар кирсилерин Бехигил Устағы Устар Белахпыт кетен кірді. Республика бүттүн кенту тута Лида Андреева керегер үскүн устата ытылыбыт республика тағы бокса турниргар тоғуантан тақса оға кытынна. Чугастағы улустарта нураты мәңе хаңаластан, усалдантан, хаңаластан тие келен крачан боксердар бәйлерін кықтарын көрдірділер. Лида, оқ болбытын әнеттенде, кейін атынан көріқті етері яқпы темет бұ. Республика ашқай календарны біланғы онны бұ. Манна дүшішер календарны біланғыр келдер бұ. Боксы курдук модон корсун спорт көрүнгүн өрөтүп буткарачаандар манны күрәккә элбахти кыттан спортсмен быхытынан сайдалар. Онон бу турнир үгәскө кубулуян үс сылга бирде ыдыллар болуага. Бокса эгетигер сунтардар Лида Андреева курдук чулуу спортсмендардак болан батыхатчылар элбахтер түмүккө 9 кыхыл көмүс 11 үрүң 16 боронза медалине нагарадаланылар. Лида Андреевин иштемин билебин. Кини буманда сунтар болбутор же улахан тоо күрагасты бо. Кин туттабын. Күрак быхыгар оголор Лида Андреева төрөбүт жетигер бар музейге сырыттылар. Манна кини ситихилере медалдере кубак қараллан тұраллар. Кене ауыз әлбақ тоқтақ сетейлі әғабет, боксаға үш түгілі әғарсыз Россия чемпионы, маңның саға ерін тұғынан, бұмының спортсменнер дақпытынан кен тұттауыд. Наға ұрақ сіздерге күрақты спетейді, оны ғамы ұрақ күрақты спетсері Испания. Нүргіяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Саға телевидениеті, Сунтар. Учаска сонун мутитинник, биги сонун арбутын, НВК онлайн порталга кирен көрөргүтүн умнуман. Этенге болун, эфирге көрсө кадири. Выбор ден бу хас биддики яка бу гражданской эбэхэнэс бит булдаги. Анан қазбид дебет қаянда барын бұбар дек тақ бұт яны бұны. Қазбид дек ебет бары интерес тақ болық тақ бұнда. Бұй қандық олар бұт, иннеке олық бұт қандық барара. Бұ талар кебететтен лоған тұтылықтағын өнтек тақ бұтте. Олығын баланы қазбид дек егеден бәдін өтігі бәнеген толырын мен қолуыра оны бер дек бұна. Бәем түгірі қылапын қолуыра келдер бір күрді қананамын. Олығын бұйбарға қаянда барауыд бейтін бары жекілгенінен олық бұйбарды бұт.